Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nakuleli thuba leli asiphe lona njengamanje. uNkulunkulu ke hlezi simbonga njalo kakhulu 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 bazalwane, kuyintokozo enkulu kithi ukuthi sibe nani la namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Receives our salutations ke egameni likaJesu Kristu wherever you are tuning from. uNkulunkulu akatigcine ke anibusise nonke lapho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yes, and today we are joined by the Apostle Khomotso. Ngazi noma ngipronounce kahle yini, kodwa izosisiza yena ezizobe sezi introduce yena uqobo lwakhe. Nizokhumbula ke sesike saba naye la. This is part 2 of our chat. Sesike saxoxa naye la, sikhuluma indaba zokubuya kukaJesu. No, asingakhuluma indaba zokubuya kaJesu. Asikhuluma indaba ye-rapture. Phela there is difference between i-rapture and the second coming. So sasikhuluma indaba ye-rapture. So ke today we are joined by the apostle. Greetings, woman of God. Yebo. Uyaphila? Siyaphila, njani? Siyaphila. Amen. Wakhulumela phansi manje, wabaleka nje. Wabaleka Hayi, nje. indaba into zama social media kusinto zami kwabona mfundisi, but Indaba I don't have a choice. I must just pave the way for the coming of the Lord. Indaba what happened? Hayi, ngisho ukuthi like angisumuntu nje Oh. uthanda nje ukuya kuma social media ngifike ngikhulume. Oh, Yes, okay. because I've seen the way abantu ba attackwa ngakhona mabakhuluma on the social media, especially mawukhuluma especially ngendaba zikaNkuluNkulu. Yes. But anyway ke right, uyaphila, nalaba abaqala ukubona ke namhlanje abangazange baze bayibone leya episode yethu eyadlula, maybe nje uma ngasipha your introduction. Mina ngingu-Apostle Khomotso. Ngokwenzalo ke ngibuya eMpumalanga and then ngeministry silapha eThembisa. So iministry yethu ibizwa ukuthi is Jesus is Coming Ministry for All Nations. It's an international ministry for preparation of the coming of the Lord. Sikhohlwa ama strings. Oh okay, no, it's fine. We'll put them. Yes. Ngiyabona la nebanner yethu ivela kamnandi lapha ngemuva, lapha emva kwakho. Hey, zonke izinto zimnandi. Oh, Jesus is Coming Ministry for All Nations. Leli gama leli angazi noma before sila walichaza yini ukuthi lifike kanjani igama leli ukuthi ubize the ministry ngaleli gama. Ngiye ngalichaza especially lapha ku part 1, ngingachaza kabanzi ngalo ukuthi uNkulunkulu njengoba mina ngasindiswa ngina 12 years. I received the Lord Jesus Christ at the age of 12 years. From at the age of 12 years, I started to pray for people. I started to hear the voice of God. uNkulunkulu waqala lapho ukukhuluma nami. Yes, and then kwaseke ngiphenduka ke, ngisindiswa ke lapho, ngichazile everything lapha ku part Part 1. one, Yes, abaningi bazawuqala khona because I cannot start afresh. So ile ministry le uNkulunkulu nginikeze leli gama ngo 2013, wanginikeza leli gama leli le Jesus is Coming Ministry for All Nations. Wathi kimi is a ministry of repentance, is a ministry of soul winning, is the ministry of preparing the saints for like to teach about holiness, to prepare the way for the coming of the Lord, is a ministry of healing and deliverance. Sibone kakhulu uNkulunkulu azibonakalisa phakathi kwe-Jesus is Coming Ministry. Njengoba ngingaqhaza nangalokuthi hayi, I've seen God healing people. I'm talking about shocking miracles. There's a lot of miracles uNkulunkulu azenzile nazenzayo kule ministry, njengoba nalapha kulogo iyasho lapha phansi ukuthi. That's where the miracles happens. So kula kwenzeka khona imihlolo kakhulu. Ngaze explaina ke nokuthi uNkulunkulu ngisebenzisa kakhulu ku deliverance. Khona nje omunye umuzi bake bangifonela nje ukuthi bayahlutshwa amagundwane. I just prayed over the phone, lo muntu lo ale eLimpopo, ngisekhaya eMpumalanga. Umlilo kaNkulunkulu wafika lapha washisa, because those rats, they were not coming from the Lord. Ngathi mangiqeda ukukhuluma naye ubhuti, makangena endlini wathola amagundwane afile, to show that indeed our God is a consuming fire and there's no distance for the Holy Spirit. Yes, and okunye futhi nama signs and wonders, is a minister of signs and wonders. The glory of God, it appears physically. Thina ke the glory of God silibona ngamehlo. Jesus Is Coming Ministry, uNkulunkulu usiveza ngento eziningi. I remember I've been explained ukuthi there's a time lapho besine all night prayer endlini. Sathi masiphume ekseni, it was around 4, it was around 4:30. Masiphuma, we just saw the glory of God ngaphandle. It was like ngathi besilindile le light. Sathi masivela, kwavele nje enye light nje yafika yashine nje phambi kwethu, and like a lightning, like ibephazima like a lightning. Yes, from on top of the roofing of the church. Ufika kwami nje, then just flashed and flashed several times and it disappeared, and we were full of joy. I remember there's this brother waze washo ukuthi, "Wow, God is with us." Then I said, "Yes, indeed God is with us. God is with us." Remember, even in the word of God iyakhuluma ukuthi these signs and wonders will accompany those who believe. As long as we believe in the Lord. Yes, kuzoba kanjalo nje, sibone nje those signs and wonders. Even the children of the Israelites, phambi kwabo nje bekuvela nje insika yefu, bekuvela ifu phambi kwabo. So those signs and wonders ayizisenzeka ngempela, because I remember one day ngathi mangishumayela, njengoba sengiqale i-street evangelism, ngiye ngabona, I just saw the cross, like the clouds, they just formed themselves in a form of a cross, yes, on the sky. Then God was confirming ukuthi he is with us, and lento esiphethe, le ndaba yokubuya kaJesu lesiye le street evangelism, ukuthi cha, ngempela yiyo, nokuthi nje sichubeke uyazibonakalisa ngama signs and wonders. And futhi is a ministry of breakthrough. Simbone kakhulu uNkulunkulu azibonakalisa. Sikhulekela abantu, bayithola imisebenzi. Sikhulekele abantu, uNkulunkulu ayibonakalise nje kakhulu kakhulu, especially when it's coming to a breakthrough. There's a lot of testimonies. It's a prophetic ministry. We listen to God's voice. Whatever uNkulunkulu athi siyenze, siyayenza. Bengithi ngizokubuza nje ukuthi since ufikile la, ibe njani i-response yabantu since kade ufile lapha kwi platform yethu? Ukufika kwami la, ithi ngiqale ngokuthi on the 1st of August, I remember besine all night prayer. Benginomunye umama nje we-intercessor lapha endlini, besikhuleka nje siyi-two ubusuku bonke. And when God reveals this thing yokuthi manje kumele abantu bazi, I must go and announce about the coming of the Lord, uNkulunkulu washo ke ukuthi you must call uST Thabani, uST Dlamini. uNkulunkulu waqala lapho, kanti ngempela uNkulunkulu bekane purpose ngalokho. So ngizile ke, ngathi ukuza, I receive a lot of calls. Bengazi bhuti wami ukuthi ukuza la ifoni yami yohlezi ibhizi njalo because nginama missed call amane. I have a lot of missed calls, lot of messages naku WhatsApp nje. Hayi, baya WhatsApp impela. Bese ngathi ya, hayi, siyabonga, umlayezo na ufikile kakhulu. And then I've prayed for many people, I prayed for them and sizabona ke nama testimony nje. Bayafona futhi basho ukuthi hawu cha, sibonile uNkulunkulu wazibonakalisa. So there's a lot of miracles, shocking miracles, wow. Shocking miracles. There's this khona lo baba lo last year wangifonela, wathi umama endlini akakhoni ukuhamba, unebhande. Yes, yabona le uthole kuba neyilonda so ezihambayo. Ngiyibona. Yes, so waze wangishuthela, wangibonisa ukuthi umama unebhande. The way bekagula ngakhona, bese angasakhoni nokuhamba, bese angasakhoni ukwenza nix. Yes, so bese kuuye kahle kahle ubaba amgezisayo umama. So washo ukuthi hayi, after nje i-prayer, so bekangikhoni nokudla. Uthi waqala ke wadla, waqala ke the following day wakhona nokuzigeza, kwaba kuphila, kwaba nje ukusukuma kwakhe. And nalaba ke abalahlekile, ngoba nginga-announce ukuthi uNkulunkulu unginikeze even the grace for those who are missing, they are able to be located. Abantu abalahlekile? Yes, so bangifonelile nabo, abanye batholakele. Serious? Ngingathola nje ama testimony, yes. Sure. Hey, uNkulunkulu uyasebenza ngawe lapha. Yes. Ngiyakubona lapha uphethe nani, ugqoke nento emhlophe ibhalwe "repent" and uphethe nenye lapha khona uyiphethe esandleni lapha. Iyani lo iphethe esandleni? And yeah, maybe ungasichazela nangayo futhi. Oh okay, before sifika lapho ke na ama calls ke, hayi, bayafona nabantu. Ngize ngafona nabantu ababuya e-Asia, Qatar. Abantu ababuya eSwaziland, abantu ababuya eGhana, Botswana, Zambia, Namibia, bayafona nje ngapha nangapha. And futhi ngibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ungisizile ukuthi in less than 3 weeks or, if I'm not mistaken, or 2 weeks, I've managed ukuthi ngihambe the whole South Africa, the whole nine provinces to pave the way for the coming of the Lord. Serious? Yes. And how did you manage traveling all around South Africa? Ah, uNkulunkulu, angithi manje umsebenzi wakhe konke lokhu, uye nje osinikeza nje iprovision, because umsebenzi wakhe. Nami ngibonile ukuthi hawu cha, ngempela lento le angizicalelanga yona, ungumsebenzi wakhe. This movement is the movement of God indeed. Yes, and besiflya ke nokuflya. Hamba phezulu. Yes, kungana ukuthi bathi mhlambe imoto izawustaka or something. Yeah, simbonile nje uNkulunkulu azibonakalisa. Neni sitshelela ngale roko le. Oh okay, uNkulunkulu wathi makaqala ungirevealela indaba yokuyoshumayela estradini on the 28th of July 2025. Wase-ke uyareveala ke nokugqoka ukuthi phela kumele ngigqoke kanjani on the streets. Wathi kumele ngifake iroko, isifakele nje amateki. Wathi because uzobe uwalka, uhamba ngeenyawo, is what God said to me. Thi ngizobe ngiwalk, kumele ngiwalke. And then wathi, and then ngambuza ukuthi ekhanda ngithwale or ngingathwali. Wathi kimi, "It's up to you." Wathi kuphuma kuwe, because ngifele laba abathwalayo ekhanda nalaba abangathwali. Abomama nabo. Yes, and then bese ke wachaza ke ukuthi iroko lakhona malibe nombhalo. And then mangicheck umbhalo, ngizama ukugugula ke lapha efonini ukuthi hawu, manje umbhalo bowubhalwani ema like on the garments. And then. Ngithola amanye lapha ku-Old Testament, then nale Book of Revelation in the New Testament. God said to me, yekela le ku-Old Testament, because now the Book of Revelation is about to be fulfilled. So ngathola-ke u-Revelation chapter 19 verse 16, iyakhuluma-ke ngengubo kaJesu. Yes. Yes. Sibavezela ababukeli. Yes. So iyasho ke ukuthi on the robe of the Lord Jesus Christ, around it, then on the thighs is written, "The King of Kings and the Lord of Lords." Then God said to me, "Because you are not the King of Kings." So la phezulu wathi ke ayisondele i-camera futhi. Yes, washo ke ukuthi la phezulu uzobhala ke ukuthi Jesus is coming back soon, the King of Kings and the Lord of Lords. And then washo ke ukuthi bese sibhala na ne First Thessalonians chapter 4 verse 16 and 17, lesho ukuthi the archangel will sound the trumpet, and those who died in the Lord, they will rise first, and for us who are left, for us who are still alive, then we shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord on the sky. And then la phansi ke uNkulunkulu wathi kimi la phansi uzobhala ke ukuthi rapture is now or rapture is at any time or it's imminent, meaning that the rapture can happen at any time. Any time. Yes, sithi masiphila sazi ukuthi the rapture of the church can happen at any time. Yes, and then wase washo wangi-revealela nangendaba ye-banner le ngemva kwethu. Yes, ukuthi ne-banner mayibe khona. Wathi phezulu makubhalwe ukuthi Jesus is Coming Ministry for all nations. Athi lokhu mayibe phakathi. So ngenze the way athi ngenze ngakhona, and then ne-verse le First Thessalonians wathi mayibe ngapha ku right, First Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17, and then on the left hand side wathi makube le Revelation chapter 4 verse 1. So lamavesi lawa ayi-2 uNkulunkulu athi ngiwafake ku-banner, and then la phansi wathi ngibhale ukuthi the archangel is about to sound the trumpet. So amavesi lawo ila ayi-2 uNkulunkulu athe ngiwabhala, but ngathi mangibheka when the time goes on ukuthi hawu, manje ngoba khulunywa ngendaba yama-dates wama-rapture, mina mos ngithi mase ngithi Jesus is coming, people, they will think about those dates. Yes, then I said mina I decided ukuthi la phansi sizobhala in Matthew chapter 24 verse 36 lethi no one knows the day or the hour, ukuthi mabayibona bangacabanga ukuthi siza ngama-date, because we don't know when the Messiah will come, because Jesus Christ, he will come at the time that we don't expect. Yes, that is why the word of God says he will come like a thief. No one knows when the thief will come in their houses. No one knows. And sike sakubona nalapha na preaching this message of coming of the Lord, no mfowethu uSizwe, like are you preaching the same gospel? Because Sizwe was vocal enough ukuthi uJesu ubuya ngomhla kabani, njalo njalo, zonke lezi zinto. Oh, okay. So it happened ukuthi masiya eCape Town, masiyoshumayela eCape Town. uNkulunkulu uthe kimi, "Go to Cape Town. Must fly and go to Cape Town." So kwathola ukuthi bangiya eCape Town, naye ngaleso sikhathi bekase Cape Town amenyiwe. So angimazi mina uSizwe. It was for the first time ngimbona. It was for the first time I meet him. So I don't know him. So it happens ukuthi njengoba. Njengoba naye angumntwana kaNkuluNkulu, naye bakhuluma ke ngendaba ye-rapture. So wathi makangibona, uthola ukuthi kanti uye wangibona kuma social media ngishumayela ngendaba ye-repentance and nendaba ye-rapture. So kwabeseke lapha ke thathwe ke ama video kanjalo, njengoba bekasibona be wathatha nje ama video nathi, wathi ukuthatha ama video nathi. So I didn't know ukuthi maybe uthatha lama video for ukuyobhala bona lama date wabo ebebakhuluma ngawo way 23. I never knew ukuthi he is going to do that, njengoba mina everywhere ngishumayela ukuthi no one knows the day or the hour. Yes, because even naku part 1 iyasho lapha on the heading ukuthi no one knows the day or the hour. Yes, so even nakwamanye nje ama podcast la ngikhulume khona, mentionile nje ukuthi angazi ukuthi uJesu uyobuya nini. We don't know anything about the dates. Noma abantu bangachecka ke nalapha ku TikTok, bangachecka Jesus Is Coming Ministry, bahambe babuyele nje kuma videos wami. Akukho la sikhuluma khona ngama dates. We don't know anything about the dates of the rapture. Oh, and you never mention anything about date and stuff. Yes, so it happened ukuthi ke yena ibese abhaleke, ngibonile ngathi khona enye, ngathi ithe 9 days left. So I was so shocked nami mangibona. But into engiyilemukile ukuthi mina njengoba ngishumela estradini, obvious people bazoshutha. There's this lady, naye uye washootha from there, wafaka ku-TikTok, wabhala ukuthi darkness is coming, only few hours left. And thina we don't know anything about darkness ezayo. So people, they will write whatever bona abayicabangayo. So into engayisho kubabukeli ukuthi please don't take whatever enithola ibhaliwe ngegama lami, I mean ngegama le-ministry, whatever videos, whatever abazobe bayibhalile kuma-videos, abantu bangayithathi, mabathathe lento mina engiyishoyo. Yes, because anyone can write anything, because I remember futhi sisathi masisemotweni nakhona, I remember she even took a video. So I was not aware ukuthi nayo uzoyithatha ayipublish lapho besikhuluma about the dead coming back to life. So ngithe mangiyibheka this video, I said to myself, this video, it brings confusion, like he was not supposed to post it, because abantu abaningi abezwanga ngobufakazi bami. They've never heard about my testimony. I said to myself, you know what, now this is gonna cause confusion to people, because they don't know ukuthi abantu, they will come back to life kanjani. So kwenzekile ke okwenzekile. He posted me and then without my permission. So it is well, it is well. So but into omele abantu bayazi ukuthi naseBhayibhelini iyasho, uyasho uJesu ukuthi lapha kuJohn chapter 14 verse 12 ukuthi as long as we believe, we will do great miracles. Yes, we will even do more than what Jesus Christ did. Yes, so even lapha kuMatthew chapter 10, mawufunda lapha from ku-verse number 6 to verse number 8, khona la uJesu asho khona ukuthi we must heal the sick, we must pray for those who are oppressed by the demons. Must also raise the dead. So now is the time for the dead to come back to life. Because manje kuza inkosi yamakhosi, the King of Kings, he is coming back. So we must do what Jesus Christ, he was doing. So it's not every dead person who will come back to life. Yes, especially those who died while is their appointed time, they will not resurrect. They will not come back to life. Only those who died a premature death, those who killed by the enemy, they will come back to life. They will come back to life. God said to me, it will be the biggest sign that will show that Jesus is coming back again. Yes, it's not me mhlambe ngithi uzawuyenza lezo zinto. No, only those who believe. As long as you are a child of God, as long as you believe that the dead can come back to life. Yes, as long as you have faith ukuthi ma umkhulekela loyo muntu uzawuvuka, especially ma kungasiso isikhathi sakhe, bazawuvuka, is what God said to me. He said it will be a biggest sign, it will be a norm to the whole world. It will be a norm to show that he is coming back. Because remember, these people, when they come back to life, when they come back to life, angithi there's some experiences abazobe bazibonile. So they must tell people that there is life after death. People, they must know that there is life after death. Yes, they must know that there is life after death and hell is real. Hell is real. Heaven is real. Rapture is imminent. It can happen at any time. So manje ke, so usho kanjalo ke uNkulunkulu ukuthi it will be a norm, because remember, akuzi nje inkosi yakuphi kuphi. Akuzi nje inkosi yakuphi kuphi, yasekhaya or yaseNatal, no. Uza inkosi yamakhosi, the King of Kings and the Lord of Lords, the one who died for the whole world, the one who died for seven continents. Manje kumele kube khona umnyakazo phela, bonakala ukuthi the bridegroom is coming to take his bride. Yes, and what I can say to the body of Christ, I have seen people preaching the gospel on the streets, preaching about the repentance, preaching about the coming of the Lord. What I can say to them ukuthi masichubekeni, asichubekeni. Ke na le gore ke rera ke re tabela ke yona ya gore Jesu wa boya, tabela ke yona. Jesus is coming back. The Messiah is coming. He is coming back very, very soon. Jesus is coming to take his church. He is coming to take his bride. So the church is about to depart from this world. The church is about to depart. Very soon we are going home. I remember last uNkulunkulu uthe kimi, and now when I preach the I mean, when I preach on the streets, God said to me I must start to wave my hands like this as a sign to say goodbye, goodbye, as a sign that we are saying goodbye as the body of Christ. We are saying goodbye. Yes, but ke le yiyo emele iyenzeke ke le ngiceda kuyisho, because Romans chapter 8 verse 19 says, "For creation waits in eager expectation for the sons of God to be revealed." So now is the time for the sons of God to be revealed. Isikhathi sakhona lesi uthi kubonakale abantwana bakaNkulunkulu. I'm not talking about fake miracles. Ngikhuluma ngamandla kaNkulunkulu. Remember, in the book of Habakkuk chapter 1 verse 5, ithi uNkulunkulu kulesikhathi sikizo manje uzoyenza imhlolo lengeke umuntu aze abelieve noma angatshelwa. People, they won't believe even if they can be told. So yiso lesikhathi lesi. Naku Psalms chapter 82 verse number 6 ikhuluma lamezwi ukuthi, "We don't you know that you are gods? We are the sons of the Most High God." Jesus, ufake la maheadset akho la ukuze uzozizwa kahle nawe if No, it's possible. fine. It's fine. Ngizizwa kahle, it's fine. Cool. Yes. So manje isikhathi ke sokuthi abantwana bakaNkulunkulu babonakale njengoba uNkulunkulu angibizele, uNkulunkulu ungibizele for nabantu ke abathwele. Ngiye ngaqhaza ke ku I mean ku part 1, ngingachaza lapho ukuthi uNkulunkulu ungibizele ke nabantu abathwele, ungibizele abantu aba involved ku Illuminati. As I've explained ukuthi God has arrested the Baphomet so that people who are involved in Illuminati, God said to me, they can be able to come out. The grace is now for them to come out before the rapture of the church. So mina ke uNkulunkulu uthe kimi angibizelwanga ke uhamba bathi ngiya expose njengoba uNkulunkulu anginike this prophetic ministry. It's not all about exposing people njengoba ngingekho, like uNkulunkulu nje konke nje uyakwambula. Yes, so uthe kimi mina ngiza nebandage. Uthe kimi wena you are coming with a stabilizer because already there's wounds. When you come with a stabilizer, uza nebandage yokuthi the grace is now, you can still repent before the rapture happens. Yes, noma ethi ngabe omunye ubulele kangakanani, mhlawumbe abanye kudala abasacrifice, mhlambe njengoba ngishilo ukuthi uNkulunkulu ungibizele even for the kingpins of thugs. Yes, the grace is now because Jesus Christ, he also died for them, the witch doctors, even the witches and the wizards. He died for them. So they must also know that Jesus, he is coming back again. He's coming very soon. He's coming back again. And then kule ye issue of raising the dead, mhlawumbe naye akusilokuzana, ngiyakhumbula ukuthi on our previous episode sathi, I know it was not yet the time to talk about it. Maybe can we get into it? Yes, njengoba ngisho ukuthi abazalwane mabakhuleke, babakhulekele. Yes, now is the time yokuthi kukhuleke. It will, njengoba ngishilo ukuthi it will be the biggest sign yokuthi uJesu ngempela uyabuya. And pastors, there's a lot of pastors engibaziyo eke bakhulekela abantu abafile. Yes, baphinde bavuka, but bezingakhulunywa lezinto, like bezingayi public because there is a lot of deception that has happened even in the body of Christ, so they were not disclosing those testimonies of the dead people coming back to life. So now God says the time is now because Jesus is coming back. Nomfundisi ulindwa ngengoma, nathi uJesu simlinda ngokuthi senze those miracles that he was doing. Yes, I remember last ngike ngabona umbono ukuthi masenza kanjalo, sisenza kanjalo, sishumayela nje nevangeli kanjalo, it's like silungisa the bridegroom, like simbeka kahle uthi, Come and take the bride." Is the revelation engingayireceive. So manje sizobabona abantu abafile manje. Abantu abafile, izinto ezokwenzeka. Hayi, isikhathi sakhona. This is the time of the revival of the church. The revival must start. The sons of God, now is their time ukuthi bonakalwe amandla kaNkuluNkulu. Yes, as I said, not fake miracles. Yes, not fake miracles. I'm talking about the power of God. Because Jesus Christ, he said, will raise the dead according to Matthew chapter 10, verse number 8. We will raise the dead. The dead will come back to life. So, isikhathi sakhona ke, we must pray for them. It's not every dead person who will come back to life. It's only those who died a premature death. Yes, labazalwane bangayihluphi, uthole bathandaza ama-2 hours or ama-1 hour, eh. Yeah, even 30 minutes right. Even 30 minutes right. If uzawuvuka, uzovuka. Because uNkulunkulu ofulfilla his word. Yes, uNkulunkulu owenza izwi lakhe. Yes. So that mavukile, uvukile. Bangavukanga, bangayihluphi, bangalibele bathandazele umuntu ukuze kuphela u2 hours or 1 hour yonke, eh. Yes, because abanye vele kuzobe kuyisikhathi sabo. Yes. So ngempela uJesu yena uyabuya masinyane. So we will continue to pave the way for the coming of the Lord. Thina siyaqhubeka nje senza nje umsebenzi kaNkuluNkulu because we are not preaching for money. We are not preaching for fame or ukwaziwa. Kahle kahle asifuni nokuduma or sibe ama celebrity. No. Thina asizelanga lokho, futhi siyazi ukuthi lezi zinto lezi zizosala, nengoma yasho ithi amagugu walelizwe yosala, azosala la ngange-rapture, not emathuneni kuphela. When the rapture happens, all our beautiful houses, our beautiful cars, they will remain behind mase sihamba. So into ebalulekile ukuthi sipave the way for the coming of the Lord. Asifuni ukuba ama celebrity, eh, because sinokuthi masivele uthola abanye basijabulela ngisho ukuthi, "Ah, sibabonile TikTok." Yes, we are just paving the we are just the messengers of God. Yes. And then the other thing ukuthi njengoba ngishilo ukuthi sisebenzisana nabafundisi. Yes, sisebenzisana kakhulu like with different churches. uNkulunkulu usho kanjalo ukuthi mawu-preacher e-KZN, for example, abantu bakwazi ukuthi basuke e-KZN beze enkonzweni eThembisa. Yes, he said to me, "They are my servants khona lapho e-KZN, so they must take care of those sheep." In other words, kahle kahle thina asiyabantu ethi sithi mhlawumbe sifuna ama followers, eh. People, they must be the followers of Jesus Christ because it's no longer all about the name of the church. Yes, amagama wethu amahle wamabandla ethu angeke asifake ezulwini. Ezulwini siyofakwa ukuthi samukele uJesu njengenkosi nomsindisi nokuthi siphila impilo engcwele. Yes, so it's not all about ukuthi amabandla, ibandla mhlambe kumele ligcwale li ah ah. No, we are here to pave the way for the coming of the Lord. That is why we work with different churches ukuthi la sihamba khona bona kumele bazi abantu ukuthi baya kuphi esontweni. Yes, abantu kumele bazi ukuthi kumele baye enkonzweni kuphi. Yes, especially masenza i-soul winning, siyashumayela ke on the streets ukuthi. People, they must repent. People, they must come out from ku-Illuminati, ku-occultism. Sibeka njengoba kunjalo, sithe sisho kanjalo uNkulunkulu ukuthi people, they must come out because the Messiah is coming. Uthe sibatshele ukuthi they must come out from the witch doctors because Jesus Christ, he died even for the witch doctors. He died for them also, so they must also repent. Everyone must repent. I even mentioned kuleya ukuthi even the kings, ngizoyiphinda namhlanje, the kings, they must gather the community members and the pastors. They must go there, they must make a meeting. Pastors must go there and preach about salvation. They must preach about repentance, about the coming of the Lord and what will happen after the rapture of the church, because many people, they think that life is still gonna be normal after when the church is gone. So life is not gonna be normal. Yes, life is not going to be normal. So people, they must just repent. Yes, people, they must just repent. And I even mentioned about the verse leNkulunkulu anginike yona for the kings, amakhosi abangeke bakwenze lokho. Revelation chapter 6 verse 15 to 17, ileshoyo ukuthi the kings and the princes, the generals, the rich and the poor, they will run all over. They will even say to the mountain, "Fall on us." So they must preach ukuthi kuyokwenzakalani after the rapture. Nale verse iyasho ke about amakhosi labangeke bakwenze lokho, meaning that nabo shuthi bazosala when Jesus Christ comes and take his church, nabo bazosala. And then nokuthi the water will turn into blood, the mark of the beast, 666, the ship that is coming. They must also preach about those things. The hail, remember, the word of God says the hail mixed with fire and blood, it will come to earth after the rapture of the church. Peace will depart from this earth. Peace will depart from this earth. Angeke nje kube mnandi, angeke nje kube mnandi nje at all. And to those mhlawumbe abazitshela ukuthi the grace of God is sufficient, mhlawumbe bazitshela ukuthi they can live anyhow, ayisebenzi kanjalo, ayisebenzi kanjalo. People, they will remain behind. People, they will remain behind. Yes, even those maybe who are not born again, who think that when Jesus Christ comes, maybe nabo bazohamba, ayihambi kanjalo. There's difference between people of God and the children of God, because when you accept the Lord Jesus Christ, now you become a child of God. Yes. And on Monday, izolo ngeyi-29, it was around 5:40. Yes, ngiye ngasho last ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngendaba yama-continents, so uye wayiqindezelela futhi izolo, uye wayicindezela ngeyi-29 on Monday. Uyicindezela uNkulunkulu ukuthi I must go to the continents. Yeah, njengoba manje ngihambile i-South Africa, ngiwanyathelile like all of these provinces, so usasho ukuthi I must fulfill the assignment, meaning I must fulfill my assignment. Kumele ngihambe ngiyonyathela njengoba shilo ukuthi you must go there and put your footstep, ngibe the last witness to confirm about indaba ye-rapture, thandazelwa abantu on the streets, thandazelwa abantu abagulako kanjalo. Yes, uthi ngihambe ngiyonyathela because he died for seven continents. So uthi kumele iyenzeke nayo, I must fulfill my assignment. Yes, so in other words ngisho ukuthi Nakubazalwane ke ukuthi if kukhona une assignment uNkulunkulu ayibeke kuye, ngicela ukuthi nawe mzalwane fulfill your assignment. Yes, everyone must fulfill his assignment. If God said to you you must cook for those who are in need, try with the little that you have, because everyone must fulfill his assignment for the preparation of the rapture. Yes. And on the 25, it was Thursday last week, I saw a vision. It was around 7:30 in the morning. Bese ngivukile, I saw a vision. Ngazibona ngathi ngilele so embhedeni. Then I heard a voice ithi kimi, "Rapture is taking place now. Rapture is taking place now." Then God started to remind me about my dress. At the bottom is written, "Rapture is now." Then he said to me, "Now rapture is taking place." And then in my mind, in my thoughts, kwezindaba yokuthi i-trumpet konje ayiyozwa noma ubani, yozwa ilabo aba-ready for the coming of the Lord. Then I saw myself ngikhuphuka, ngirapshariwa. From there I was returned to earth. So normally makangibonisa into ezinjalo, vana sho ukuthi chubeka shumayela estradini. Yes. So ngiye ngama kuleya viki leli isikhathi kukhulunywa ngama-days. Eish, I said to myself, let me just wait this thing to pass, because konke la sihamba khona sitshelwa ngokuthi date, so uyeza, uyeza, nokuthi besothi masihamba ngalawo ma-date lawo, obvious people bazobe likhulunywa the way khulunywa ngakhona. So I said to myself, let me just wait for this storm to pass and then I will continue. Yes. And futhi ngo-August ngeyi-30, God said to me, my church must depart from this contaminated world. Kusho kanjalo uNkulunkulu kimi. And manje lezi zinto utshela mina ukuthi shesha phela now, fulfill your assignment, because my church must depart from this contaminated world. Makasho kanjalo bekakhulumela indaba yokuthi sekuhlangahlangene kakhulu, even nasemabandleni kuhlangahlangene manje. Nowadays kingdom of darkness is operating even in the churches. Yes. So we must just get ready for the coming of the Lord, because ayena uyeza ngempela. He is coming back again. And it's not everyone who is going to be raptured. Remember, in the book of Matthew, chapter 7, verse 21, it says, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will see the kingdom of heaven." So we must live according to the word of God. It says, "Many will say they did a lot of miracles, they prophesied in the name of the Lord, they drive out demons." But God will say, I mean, Jesus Christ said, He will say to them, "Depart from me, you evil doers." So ngamanye amagama, is not everyone who will see the kingdom of God. So kubalulekile ukuthi siphile ngokuya ngokwezwi likaNkulunkulu. The instructions esizitholayo ezwini lakhe masizilandele njengoba zinjalo. Njengoba ngiye ngasho ukuthi uNkulunkulu uthe nama amanzi, indaba zakuthengisa amanzi in the church, those things, they must stop. Those things, they must stop. The selling of anointing oil, selling of anointing water, because now people, they can't differentiate between the false line churches and the true churches. Yes, because God is a jealous God. People, they end up saying, "I passed this exam because of this pen I bought from my pastor or from the church." Yabona? So God said to me, So those things, they must stop. Ingakho mina uthe unyaka uthe mawuqala, I remember ubhuti wami uye wangenzela nje ikhalenda enhle ye-Jesus is Coming Ministry, and someone wathi kimi, "Yo, ngathi nami ngayithola leyo calendar, how much?" I said, "No, I'm not selling any product." God said to me, "You mustn't sell any product, even a sticker, because as much as God has anointed me, as I've explained to it, even my clothes, my shoes, my bag, my phone is anointed." I had many testimonies. So God said to me, I mustn't sell any product because people now, they will start to take those things and pray ngazo. Yes. Kodwa yena uyabuya. He is coming back very, very soon. So everyone must get ready. Yini le enye uNkulunkulu akugcobele yona, njengoba ubuka-mention indaba yokuthi uma umuntu elahlekile, nayo leyo uyakhona ukuthi usize kuyona? What else? Khumbula ngelilanga engathandazela futhi omunye usisi a-pregnant. So wangasho ukuthi inkinga yini. I just prayed. She just said to me, "Just pray for the baby for protection." I prayed and prayed. And then after lapho ngizwa ke i-testimony the following week, athi hayi, umntwana bekashonile. Bese bambhalele ne letter udoctor. Bese abhalile ukuthi there's no signs of life. Bese abhalile ukuthi even the heartbeat ayisazwakali. Bese abhalile ukuthi the child must be removed. The child was dead. So washo ukuthi hayi, now the child is kicking. Okay. Yes. Yeah, due to isikhathi sethu, maybe we can finish up lokhu inkosi ibikubeke kwena. Hayi, into engayisho nje ukuthi people, they mustn't believe whatever negativity abantu abayibhala ngama video, because sihamba estradini, sishumela estradini. Whatever ebhalwayo lapho engaphumi kimi, bazi ukuthi I don't know anything about that. Yes, as I've mentioned ukuthi abanye bebabhala ukuthi darkness is coming. I don't know anything about the darkness which is coming. I don't know anything about that. So people, they mustn't believe anything that people, they write on my videos, because I think maybe the enemy is trying to, maybe he was trying to defile my name. Yes, or to defile this movement. Yes, but le eyakaNkulunkulu, no one can stop it. No one can stop it. Ha e thibege, ye ga e thibege. Ke ntho ya Modimo, ha e thibege. Yes. Jesus is coming back. So we are just paving the way for the coming of the Lord. Because in Matthew chapter 24, verse 14, it says, "This gospel of the kingdom shall be preached in the whole world for a witness into all nations, and then the end will come." Yes, so umsebenzi wethu ke ukuthi we must pave the way for the coming of the Lord. So we must continue to preach on the streets, into the body of Christ. Maqhubeko nje. Yena uyeza, ukuthi uza nini asazi, but yena uyeza. Yes. The visions abantu bazibonayo zokubuya kwakhe injalo. He is coming back very, very soon. And God even revealed about the things ezenza ukuthi i-rapture i-delay. The message is ukuthi abafazi bangashumayeli lezo zinto lezo, ilezi zinto ezidelaya umsebenzi kaNkulunkulu. Yes, na nokunqabela umoya oyingcwele emabandleni. Thole kujahiwe nje, kufuna ukuthandazwa nje, umthandazo nje bawunikeza only 10 minutes or 5 minutes is enough. Kuhlezi kujahile. So akumelanga. Ukuthi sincabele uMoya oyiNgcwele. Yes. Nalokuthi ama tongues, people, they mustn't pray in tongues. Lezo zinto nazo zidelaya kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu, because even Paul, he said, "I can pray in my own understanding. I can also pray in the Spirit." Yes. So lezo zinto lezo, bazalwane, let us be the doers of the word. Yes. Nalokuthi kuthiwe abantu abadivosile mhlambe bangababamelanga ukuthi bashumayele or benze umsebenzi kaNkulunkulu, lezo zinto zidelaya ukubuya kukaJesu, because uNkulunkulu makabiza umuntu, umbiza yi-one, akabiza indoda nomfazi. No, ayihambi kanjalo. That is why salvation is personal. uNkulunkulu makabiza, ubiza uwedwa. So if omunye ehambile, it doesn't mean ukuthi akumelanga, oh, I mean, the servants of God baqhubeke bashumayele. Ayisenjalo. So let us continue to do the work of God. Senzeni nje umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga kakhulu. So isupport yenu, babukeli, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga, uNkulunkulu anibusise. So those who want to support the ministry, bangangithola ku 077 4975 864, 077 4975 864. For internationally is +27 77 49 75 864. It's +27 77 49 75 864. So abantu mabangangitholi ke, mabangangitholi, ngicela nje babe patient, because suke sometimes kufuna abantu abaningi kakhulu. So ngicela nje ukuthi abantu babe patient, noma umuntu angangithumela nje i-WhatsApp. Yes, noma umuntu nje angangithumela i-WhatsApp, ngiyatholakala ke na ku-WhatsApp. So ngiyabonga kakhulu. Ngizocela manje sikhuleke umthandazo we-salvation prayer. Okay, before sikhuleke, siyabonga kakhulu, bazalwane. Thank you so much. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi nithathe leli thuba nelishare kanye nathi. Siyayidumisa inkosi kakhulu, bazalwane, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngomhla ka25 October sizobe silapha na eSoweto, eDlamini Multipurpose Hall. Uzobe khona umpostoli, so khona i prayer azosenzela yona lapha la. Ngithi uyeza, confirmile ngithi. Amen. Isho phela lapha phambi kwabantu. Amen, ngizoba khona. uNkulunkulu mayethandile, ngizoba khona. Ah, uyathanda, hayi ukuthi mayethandile, uyathanda. I-rapture mayingakayenzeki. Oh. Hayi, ayikezokwenzeka. Yes, so besilapha, bazalwane, 25 October. Yo, if you believe in a ministry of miracles, come lapha nabazalwane bami. We shall see God egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asipheleleni sonke lapha nabazalwane bami egameni lika Jesu Kristu. Yeah. Uzobe khona ke nayo Apostle Khomotso. Yes, khona i-item azosenzela yona laphana. Ngicela ukuthi ufake ke, senze le intercession prayer, ufake lento yakho lena ukuze sikwazi ukuthi usenzele kahle egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Yes. Siyabonga kakhulu, bazalwane, egameni lika Jesu Kristu. Yeah, siyacela ke usenzele ke lo mkhuleko, woman of God, before we leave. Yes. Amen. Amen. And the other thing, ngikhohlwa ukumention umamam, my spiritual mother, Apostle Cynthia Khoza. Yes, utholakala eSprings. So ngibonga kakhulu uye nje kakhulu ongisupportayo kule ndlela le. Is not an easy journey. So ngiyabonga kakhulu i-support yakhe. She's so supportive. So uNkulunkulu nje makachubeke naye ambusise futhi angakhathali. Angakhathali. Amen. Amen. Thank you so much, Apostle. Let us pray. Amen. So when we read the word of God in the book of Romans chapter 10 verse 9, it says, "When you believe in your heart and you confess with your mouth that Jesus Christ, he is the Lord God and Savior, then we shall be saved." So now I want to pray with those who believe that Jesus Christ, he died for them. Yes, just follow me in this prayer. Say, "Lord Jesus, Lord Jesus, come into my heart. Come into my heart. I accept you I accept you as my Lord, as my Lord, God and Savior. God and Savior. I believe, I Jesus, believe, Jesus, that you died for me that you died for me on the cross, on the cross and you rose and again you rose again on the third day. on the third day. Remove my name Remove my name in the book of death in the book of death and write my name and write my name in the book of life. in the book of life. In the name of In the Jesus. name of Jesus. In the name of In Jesus. the name of Jesus. I cover I myself cover myself with the blood of Jesus. with the blood of Jesus. I cover myself I cover myself with the fire of the with Holy the fire Spirit. of the Holy Spirit. In the mighty name of In the Jesus. mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty Jesus' name we name. pray. Thank you, Lord. Amen. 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 Thank you so much. Ngiyabonga babukeli isikhathi senu. uNkulunkulu anibusise. Thank you, shalom. Yeah, siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. uNkulunkulu ke akanigcine kakhulu nani lapho emakhaya. Yazi ukuthi I wanted to ask you something sesoyikhuluma ku part 3. Bengifuna ukubuza indaba yokuthi uhlezi ufika wedwa lana, uphi umyeni? Oh, okay. On that part, Azosithi nje kancane soyikhuluma ngo part 3. uNkulunkulu uye wayireveala manje mase ngiqala ukuhamba estradini ukuthi the reason why you don't have a husband, said to me, is because of le journey le manje lesi ngibhizi ngayo yokuhamba estradini, uhamba ngishumayela. Uthe kimi is because umyeni bekazongizwela ubuhlungu ukuthi mhlambe mase ngiwalk isikhathi eside, mhlambe athi, "Come and sit down, my love, you are so tired." Yes, mhlambe ngazuthi wozuzishubhela uhlele emotweni. So awuzukuba namyeni nje? Angazi, but mina uthe for leyo kuwalka, hayi, uthe kimi that is why engekho, is what God is. Ane uzothola ozohambelana nawe kuleyo nto leyo, angithi? Angazi, ngizwa ngaye mina. Bafowethu lapha emakhaya, nawe unkosikazi, ngiyacela nje makuthi uyinsizwa awukashadi, nangu umama, thatha nangu umama wekhaya. Yes, she is a woman of God. Niphila impilo eyodwa, niqala iministry ndawonye. Buka nje, ministry Jesus is Coming Ministry for All Nations. Akekho baba umfundisi. If you want to be a baba mfundisi, this is an opportunity. He is an apostle phezu kwakhe. Siyabonga, woman of God, thank you so much. Siyabonga kakhulu babukeli bethu emakhaya. Asibonani kwi-episode yethu elandelayo. God bless you.